بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. 46-гӀа дарс, 246-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله، قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا، قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا، فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху кху аятангахьа: Хьуна ца хаьа Исраилан кӀентийн эланах дерг, Мусал тӀаьхьа хиллачу Исраил кӀентийн эланех дерг аьлла хьахийна кхузахь, хӀокху гочдечохьа Фарукъс. ТӀаккха ша малаъ бохуш дерг ю хьахор ду вай цигахьа, цхьа жамаӀат аьлла маьӀна ду цунна. Оцу Бану Исраилша хилла болу, оцу цхьана жамаӀат хьокъехь хилларг, Мусан тӀаьхьа хилла болчерах дерг. Хьуна ца хаьа аьлла, хаттар ду хьадалош АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цара элира шайн пайхамаре: «Паччахь хӀоттавехьа тхуна, тӀаккха АллахӀан новкъахь тӀом бийр бу оха». Цо элира: «ТӀом бар шайна тӀедиллича, и тӀом ца бан тарло те аша?» аьлла. Цара элира: «Оха хӀунда ца беш бара АллахӀан новкъахь тӀом тхо тхайн хӀусамашкара арадаьхна хилча, тхайн берех къаьстина а хилча?» Ткъа тӀом бар царна тӀедиллинчу хенахь, тӀом ца беш, юхабевлира уьш, цараха цхьа кӀеззиг боцурш, АллахӀана хаьа зуламхойх дерг. Имам аль-БагӀавис боху хӀокху тафсирангахьа: «قوله تعالى: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل» бохуш дерг. «والملأ من القوم وجوههم وأشرافهم». Цхьана къомах болуш болу малаъ бохуш долу дош дуй хӀокхахь, малаъ, иза жамаӀат ю, делахь малаъ муьлха жамаӀатах олуш ду. Цхьана къомах йолуш йолу малаъаха церан коьртехь болуш болу, шайга хьайн цхьа гӀуллакх хилча, хьо шега воьрзуш болу, къоман юкъахь болуш болу, церан хьалхара нах буй, церах олуш ду малаъ. ТӀаккха кху меттахьа и гочдин, хӀокху аятан гочдинчохь ма-аллара, эли аьлла. «وأصل الملأ الجماعة من الناس». Малаъ бохуш долу дош ши асл хӀун ю? Иза нахаха цхьа жамаӀат ю иза. «ولا واحد له من لفظه». ТӀаккха муфрадангахьа, яъни, муха олу цунах, единственном числе хуьлуш дац иза. «من لفظه», шен оцу дашангахь и малаъ бохуш долу доша, и малаъ цунах лууш ерг жамаӀат ю, делахьа оцу юкъара и малаъ царна доьзна долуша, оцу юкъара цхьа стаг хьахавеша деана дош дац баха. То есть цунна единственное число дац. «كالقوم والرهط والإبل والخيل والجيش». Масалан, къам ма-аллара, рахт ма-аллара, рахта иза тоба ю-кх иза. ТӀаккха ибил, эмкалши рогӀ ю иза. «والخيل», говранши рогӀ ю иза. «والجيش», эскар. Иштта оцеран единственном числе ма ца хиллара. «وجمعه أملأ». Ша малаъ бохуш долу дош дуй, то есть жамаӀат маьӀна даьккхича, оцу и малаи жамӀа амлаъ ду, дуккха жамаӀаташ бохург санна. «من بعد موسى» аьлча, أي من بعد موت موسى, Муса веллачул тӀаьхьа хилла болу и эли. Оцу Бану Исраилах. «إذ قالوا لنبي لهم». «واختلفوا في ذلك النبي، فقال قتادة: هو يوشع بن نون ابن إفرايم بن يوسف عليه السلام». ТӀаккха и цара тхуна паччахь харжахь аьлла цара, уьш бист хилла болу пайхамар вуй, и мила пайхамар вара аьлла, ихтилаф хилла бу Ӏеламчане. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, فقال, Къатадас боху, Къатадас муьлш бу аьлла уьш. И мила вара боху и пайхамар? Иза ЮшаӀ ибн Нун вара боху цо. ЮшаӀ ибн Нун ибн Ифраим ибн Юсуф. Юсуфи кӀант, кӀант хуьлу-кх иза. Ӏалайхиссалам. Ва къала Суддис боху, исмуху ШамӀун вара боху, ва иннама суммия ШамӀуна, лианна уммаху даӀатиллаха ярзукъаха гӀуламан, фастаджабаллаху дуӀааха. ШамӀун аьлла цӀе хӀунда тиллинера боху оцу пайхамаран? ХӀунда аьлча цуьнан нанас доӀа динера, Аллахьега доӀа динера цо, шайна кӀант ло аьлла. Шайна кӀант ло аьлла доӀа динера цо. Аллахьа цуьнан доӀанна жоп делира, тӀаккха, фаваладат гӀуламан фасамматху СамӀун. Цо кӀант вира, тӀаккха цо цунна СамӀун аьлла цӀе яьккхира. Такъулу: «СамиӀаллаху таӀала дуӀаи». Цо олура: «Аллахьан хезна-кх сан доӀа». ТӀаккха и самиӀа бохуш долчун тӀера, цунна тӀера даьккхина цо СамӀун аьлла. Ва сину тасиру шинан бил Ӏибрания. Ӏибрани маттахьа, Бану Исраили маттахьа, синаха шин хуьлу боху. Ва хӀува ШамӀун ибн Сафият ибн Ӏалкъама мин валади Лави ибн ЯӀкъуб. Ша йолу цӀе полный цуьнан цӀе хьахийча, иштта цӀе яра цуьнан боху. Ва къала саирул муфассирин, бисина муфассирша хӀун аьлла, хӀува Ишмавил аьлла цара, ва хӀува бил Ӏибранияти ИсмаӀил. ИсмаӀил ибн Яла ибн Ӏалкъама вара иза боху. Ва къала Мукъатилс аьлла, хӀува мин насли ХӀарун. Мукъатилса и пайхамара ХӀаруни тӀаьхьенах вара. Ва къала Муджахидс боху, хӀува Ишмавил ва хӀува бил Ӏибранияти ИсмаӀил. ИсмаӀил ибн Яла ибн Ӏалкъама. Ва къала Вахб ва Ибн Исхьакъ вал Калбий ва гӀайрухум: кана сабабу масъалатихим ийяху залика, ламма мата Муса, Ӏалайхиссалам, халафа баӀдаху фи бани Исраила ЮшаӀ ибн Нун. ТӀаккха Исхьакъ ибн РахӀавайса, иштта кхиболу муфассиринаш хӀун аьлла? Цара оцу пайхамаригара и доӀа дара, шайна паччахь вайтахь оха цунна царний тӀом бийр болуш аьлла, цунна юххе хӀиттина бохург ду иза. Цунна и бахьана хӀун дара хьуна аьлча, иза дара хьуна, ламма мата Муса, Муса веллачу хенахь, Ӏалайхиссалам, халафа баӀдаху фи бани Исраила ЮшаӀ ибн Нун. Цунна тӀаьхьа веана пайхамар веанера, Мусан тӀаьхьа веана волу пайхамар вара, тӀаккха ЮшаӀ. ЮшаӀ ибн Нун пайхамар вара цунна тӀаьхьа веана. Юкъиму фихиму т-Таврата ва царна юкъахьа и Таврат дуй, и Таврат тӀехь деанарг и лелош вара иза, яъни Таврат царна юкъахь дӀахӀоттош вара и. Таврат царна, Таврат церан шариӀат хилла, оцу Таврат царна, царна юкъахьа церан гӀуллакхаш лелош вара иза. Хьукам, Таврат царна хьукам деш царна юкъахь. ТӀаккха, ва амраллахи, яъни юкъиму фихиму т-Таврата ва амраллахи таӀала. ТӀаккха ЮшаӀс царна юкъахь Таврат дара лелош, иштта Аллахьан омар кхочушдора цо, Таврат царна. Хьатта къабадаху Аллаху таӀала, Дала иза цунна са хьаэццалц. Сумма халафа фихим Калибун, Калибу, Калиб бохуш верг, цул тӀаьхьа Калиб веара царна тӀехь, казалика хьатта къабадаху Аллаху таӀала. Иштта иза вара царна юкъахь Таврат дӀахӀоттош, Аллахьан омар кхочушдеш, тӀаккха Аллахь Ӏазза ва Джалла иза цунна са хьаэццалц. Сумма халафа Хьизкъил, Хьизкъил бохуш волу пайхамар веара царна тӀехь. Хьатта къабадаху Аллаху, иштта иза Аллахь Ӏазза ва Джалла хьаэццалц, цунна са хьаэццалц. Сумма Ӏазуматил ахьдасу фи бани Исраила ва насау Ӏахьдаллахи. Цул тӀаьхьа оцу бану Исраилаш юккъахьа, царна юккъахь эгаш долу хӀуманаш даккхий хила доладелира, дуккха бохамаш хила болабелира царна юккъахь. Ва насау Ӏахьдаллахи, цара Аллахьан йина хилла йолу чӀагӀо йицйира, яъни Аллахь воцург кхин цхьаннен Ӏибадат дийр дац аьлла. Хьатта Ӏабадул авсан. Хьатта Ӏабадул авсан, оцу цӀунашна Ӏибадат дан буьйлабелира уьш. ФабаӀаса Аллаху илайхим Ильяса набийя, фадаӀахум илаллахи таӀала. Аллахь Ӏазза ва Джалла Ильяс пайхамар ваийтира царна, цо уьш Аллахе кхайкхира, Аллахь цхьаъ варе кхайкхира цо уьш. Ва канатил анбияу мин бани Исраила мин баӀди Муса юбӀасунал хулуфу. Сумма къабадаху Аллаху ва халафа фихимул хулуфу ва Ӏазуматил хатая. ТӀаккха وخلف فيهم الخلوف, юха царна тӀехь, юха уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, хӀоцунаха, царна тӀехь пайхамарш ца бохуш а дуккха хенаш яьлла-кх. وعظمت الخطايا. وعظمت الخطايا, иштта царна юкъахь долуш долу къинош, уьш даккхий хила дуьлладелла. فظهر لهم عدو يقال له بلشاثا. Билшаса олуш хилла, мостагӀа вуй, оцо царна тӀехь толам баьккхира. وهم قوم جالوت كانوا يسكنون ساحل بحر الروم. Уьш Джалут бохуш хилла волчунна, цуьнан къомах бара уьш. ТӀаккха Бахьру Рум олуш долу Римский море бохург ду-кх иза. Цуьнан оцу йистехь Ӏаш бара уьш, оцу хӀорда йистехь Ӏаш хилла уьш. بين مصر وفلسطين. وهم العمالقة، وهم العمالقة. Ӏамаликъа бохуш дерг, иза великанаш буй, церах олуш ду иза. Ӏамаликъ бохуш долу дош. ТӀаккха Ӏимлакъун дара моьттуш ю-кх со цуьнан муфрад, Ӏимлакъ делахь, Ӏамлакъ делахь, цуьнан муфрад ду. Ӏамаликъа иза хӀо цуьнан великанаш бу. Уьш цхьа къомах цӀе хилла иза дуьйхьна. ТӀаккха فظهروا على بني إسرائيل. Бану Исраил тӀехь толам баьккхира цара, وغلبوا على كثير من أرضهم. Церан дукхах долу латтанаш хьадехира цара. وسبوا كثيرا من ذراريهم وأسروا من أبناء ملوكهم. ТӀаккха оцу Бану Исраили тӀаьхье юй, ذراريهم аьлча, церан тӀаьхье, уьш а йийсар бира цара. Иштта церан паччахьашийн бераш, уьш а йийсар бира цара, 440 غلاما. ТӀаккха 440 кӀант йийсар вина хилла цара. فضربوا عليهم الجزية. فضربوا عليهم الجزية, цара цаьрга джизьят йолуьйтуш яра, وأخذوا توراتهم, цаьргара Таврат хьадаьккхира цара. ولقي بنو إسرائيل منهم بلاء وشدة. ТӀаккха Бану Исраилина царна тӀедеанера цаьргара боккха баланаш тӀебеанера, царна халонаш тӀееанера. ولم يكن لهم نبي يدير أمرهم. Церан гӀуллакх лелор долуш а пайхамар вацара царна. دار يدير бохург, идара бохуш долу дош дуй, масалан, хӀо цунаха, яъни церан гӀуллакхе хьовсуш бохург ду-кх иза. يدير أمرهم аьлча, церан гӀуллакхаш а лелош а пайхамар вацара царна. وكان سبط النبوة قد هلكوا. ТӀаккха пайхамар, нубувва бохург, пайхамаралла бохург ду-кх иза, тӀаьхьарий волу пайхамарийн тӀаьхье юй, سبط النبوة قد هلكوا, уьш белла дӀабевллера. فلم يبق منهم إلا امرأة حبلى. Царна юкъахь оцу пайхамаршийн тӀаьхьенах цхьа зуда бен мисан яцара боху берах йолуш йолу. امرأة حبلى бохург берах йолу зуда. فحبسوها في بيت رهبة أن تلد جارية فتبدلها بغلام. ТӀаккха цара иза цхьана хӀусам чохь чуйоьллина латтош яра, رهبة أن تلد جارية, кхоьруш, уьш кхоьруш болуш, цо йоӀ йича, цо йоӀ йина, فتبدلها بغلام, кӀантца юха хийцор йолуш и йоӀ. Масалана, аса нахана уьш Ӏехабархьама бохург санна, пайхамаршийн тӀаьхьенах йисина хӀара зуда бен яц, тӀаккха цо йоӀ йича, кхидӀа оцу пайхамаршийн тӀаьхье ю-кх аьлла, хӀо цунах йиш ца хилийтархьама. Делахь а, шаьш Ӏехабан, масалан, цо йоӀ, царна уьш цуьнга хьовсуш а боцуш, цо йоӀ йича юха кӀант вина, хӀара шен кӀант ву аьлла, тӀаккха пайхамар ву хӀара бохург санна, иштта цуьнга и кхайкхам ца байта, и дӀа ца кхайкхадайта, оцунах кхоьруш цара цхьана хӀусам чохь латтош яра боху. لما ترى من رغبة بني إسرائيل في ولدها. ХӀунда аьлча цунна гуш хилар, цунна гуш ма-хиллара, Бану Исраилс чӀогӀа сатуьйсуш хилар, من ولدها, цунна кӀант хиларе. وجعلت المرأة تدعو الله أن يرزقها غلاما، فولدت غلاما. ТӀаккха и зуда йолаелира АллахӀе доӀа дан, шена кӀант ло бохуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна, яъни, цо тӀаккха кӀант вира. فسمته إشمويل. Ишмавил аьлла цӀе тиллира цо цунна. تقول, цо олура: سمع الله تعالى دعائي, АллахӀана сан доӀа хезна, فكبر الغلام، فكبر, хьалч, فكبر الغلام, кӀант воккха хилира, فأسلمته لتعلم التوراة في بيت المقدس. ТӀаккха цо и кӀант хӀоцунаха Байтул-Макъдисе дӀавелира, цунна Таврат Ӏамадайта. ТӀаккха и Байтул-Макъдис чохьа церан шен хилла болу, дешна болуш болу, тӀаккха Таврат девзаш хилла болу нах хилла-кх, шайн бер дӀа а лой цара, цуьнга и Ӏамадойтуш. Цо иза и цига дӀавелира баха. وكفله شيخ من علمائهم وتبناه. ТӀаккха цуьнга хьожуш, كفله боху, яъни цунна дола деш вара цхьа воккха стаг, من علمائهم, церан Ӏеламчу нахах. وتبناه, цо иза шен кӀант вира цунах, яъни تبناه боху, хӀо цунаха усыновить вира иза боху. فلما بلغ الغلام أتاه جبريل وهو نائم إلى جنب الشيخ. ТӀаккха и кӀант кхиъначул тӀаьхьа, кхиъна ваьллачул тӀаьхьа, 15-гара вала ду-кх иза нохчийн маттахь аьлча. Жабраил малик деара и кӀант волче, и кӀант вижина а волуш, إلى جنب الشيخ, оцу воккха стагана юххехь, оцу воккха стагана юххехь. وكان لا يأتمن عليه أحدا. ТӀаккха и воккха стаг вара хьуна, цхьаннена доверять веш ца хилла цо и кӀант, шайна юххехь латтош хилла цо иза даимна. فدعاه جبريل بلحن الشيخ يا إشمويل аьлла. ТӀаккха Жабраилс, Ӏалайхиссалам, цо кхайкхира цуьнга بلحن الشيخ, оцу воккха стагийн къамелаца, я цуьнан азца ала мегар ду-кх, لحن бохуш дерг кхузахь, хӀоцун بالنطق, воккха цуьнан بالنطق боху ду, цуьнан къамелаца, я хӀокхахь цуьнан азца ала а мегар ду. Оцу воккха стаг азца цо кхайкхира цуьнга, يا إشمويل аьлла. فقام الغلام فزعا إلى الشيخ. ТӀаккха и жима кӀант хьалаиккхира, فزعا إلى الشيخ, оцу воккха стагана юххе тӀе а тевжаш. فزعا إلى цани лелош хилча, хӀоцуна فزع إلى боху, لجأ боху ду, цхьаьна тӀетовжар. Ша декъа فزع дагӀахьа, тӀаккха ма خاف аьлла маьӀна дела цунна. Делахь خاف аьлла дош а лело йиш ю хӀокхахь, маьӀна нийса долу цунна. إلى цани فزع цани إلى деача, оцу воккха стаге тевжаш, хьалаиккхира и боху хӀоцуна, цунна тӀе а тевжаш. Яъни цуьнга а тевжаш боху ду-кх, цунна юххе а хуьлуш. Цул тӀаьхьа, نعم. فقال, цо элира: يا أبتاه دعوتني, дада, хӀай дада, со кхайкхирий ахь аьлла. فكره الشيخ أن يقول لئلا يفزعه الغلام. فقال: يا بني، ارجع فنم аьлла. ТӀаккха, فكره الشيخ, оцу воккха стагана ца дийзира хьуна, أن يقول, цуьнга цхьаъ ала, масалан, ша ца кхайкхира алархьама боху, لئلا, ша хьоьга ца кхайкхира ала цунна ца лиира иза. لئلا يفزع، لئلا، لا، يقول لئلا فيفزع. Нийса ду йоккха, гӀалатам дац. ТӀаккха. فكره الشيخ أن يقول لئلا فيفزع الغلام. Яъни ша ца кхайкхира хьоьга ала ца дийзира цунна, и тӀаккха ша и аьллехьара, и кӀант кхелур вара. И кхера ца валийтархьама ца аьлла-кх цо цуьнга, хӀунда хӀокху кхайкхина вац иза, амма цуьнга кхайкхинарг Жабраил малик хилла. ТӀаккха, لا إله إلا الله. فقال: يا بني، ارجع فنم. Цо элира: хӀай кӀант, вало юха дӀа а гӀой, дӀавижа аьлла. Хьаверзи, хьай дӀаверзи, дӀавижа аьлла. فرجع الغلام فنام ثم دعاه الثانية فقال الغلام: يا أبت دعوتني؟ Юха иза аьлла-кх цо цуьнга. فقال: ارجع فنم. Цо элира цуьнга: юха а верзи, дӀавижа аьлла. فإن دعوتك الثالثة, элира цо цуьнга, нагахь санна ас хьоьга кхоалгӀа а кхайкхахь, فلا تجبني, суна жоп ма лолахь. فرجع الغلام فنام, тӀаккха и кӀант дӀа а вирзина, юха дӀавижира. فلما كانت الثالثة ظهر له جبريل فقال له, кхоалгӀачу КхоалгӀа цуьнга кхайкхича, ظهر له جبريل, Жабраил малик хьа гучуделира цунна, فقال, цо элира цуьнга: اذهب إلى قومك فبلغهم رسالة ربك. Хьайн къоме гӀой, ахь царна дӀакхачаде رسالة ربك, хьайн Делера рисалат. Элчал хьайгара, хьо элча хилар дӀакхачаде царна аьлла. فإن الله عز وجل قد بعثك فيهم نبيا. Хьо Дала хьо ваийтина ву хьуна царна юккъахь пайхамар вина. فلما أتاه كذبوه. Иза оцу шайн къоме веача, цаьрга и дӀакхайкхош, цара иза харц вира, وقالوا, цара элира: استعجلت بالنبوة ولم تنلك. Хьо пайхамар ву аьлла, хьайна пайхамаралла доьсна аьлла, дӀакхайкхам, кхайкхам бан хьо сихвелла, ولم تنلك, хьоьга и кхаьчча а дацара, хьоьга и пайхамаралла кхаьчча а доцуш. وقالوا له, цара цуьнга элира: إن كنت صادقا فابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Нагахь санна хьо бакълуьйш валахьа, ахь тхуна паччахь ваийта, نقاتل في سبيل الله, оха цунна царна Делан новкъахьа, Аллахьан новкъахьа, тӀом бийр болуш. آية من نبوتك, яъни ахь и пайхамар, ахь и паччахь ваийтара тхуна, иза хьо пайхамаралла хила, хьо пайхамар, пайхамаралла хьоьга доьссина хиларна билгало хир йолуш. وإنما كان قوام أمر بني إسرائيل بالاجتماع على الملوك وطاعة الملوك لأنبيائهم. ТӀаккха وإنما كان قوام أمر بني إسرائيل, бану Исраилаш буй, церан гӀуллакхе хьожуш, церан гӀуллакх лелош берша, уьш вовшах тухуш, بالاجتماع, уьш вовшах тухуш, и гӀуллакх, и болх хьаьнгахь бара боху, على الملوك, паччахьашна тӀехь дара и гӀуллакх. Яъни паччахьой бара, церан гӀуллакхе хьовш, уьш вовшах тухуш. Амма паччахьаша, والملوك, على الملوك، وطاعة الملوك لأنبيائهم. Амма и паччахьаша муьтӀахь хилар уьш шайн пайхамаршна. Яъни паччахьаша пайхамаршна муьтӀахь хуьлуш бара, юха оцу паччахьаша ша и къам дуй, уьш вовшах тухуш хилла цара, церан гӀуллакхе хьовш хилла уьш. Тахана санна дацара дарий? Наоборот, Ӏелам дуьйхьна паччахьашна муьтӀахь хуьлуш. فكان الملك هو الذي يسير بالجموع. ТӀаккха паччахь вара хьуна и тобанаш юй, جموع, яъни جمع, جمع, جمع бохуш долу, جماعة, جمع ду-кх иза. Яъни и жамаӀатша уьш лелош, цара царна воьдуш, яъни я, масалан, тӀам тӀе воьдучу хенахьа, царна хьалхаваьлла воьдуша, иза паччахь вара хьуна. والنبي يقيم له أمره, амма пайхамар хӀун дора? Пайхамар يقيم له أمره. Цо оцу паччахье, цуьнан гӀуллакх дуй, цуьнан болх, и дӀахӀоттабора цуьнга, хӀун дан деза дуьйцура, муха дан деза дуьйцура. ويشير عليه برشده. Иштта цу оцу пайхамаро царна нийса хила болу некъ дӀагойтура, ويأتيه بالخبر من ربه. Иштта Аллахьигара, цуьнан Делера цунна хабар дохьура цо. Дала магош дерг, ца магош дерг, масалан. وقال وهب بن منبه, аьлла: بعث الله تعالى إشمويل نبيا فلبثوا 40 سنة بأحسن حال. Ибн Мунаббихь цо боху, Вахб ибн Мунаббихь цо боху: Аллахь Ӏазза ва Джалла Ишмавил ваийтинера пайхамар вина. 40 шарахьа гуттар тоьлла долчу хьолехь бара уьш боху, уггар дикачу хьолехь Ӏаш бара уьш. ثم كان من أمر جالوت والعمالقة ما كان. Цул тӀаьхьа оцу Джалуто, царна тӀехь далийна долу хӀума, иштта оцу Ӏамаликъаша, и великанаш, анди нах хилла-кх уьш. Цаьргара, царна агӀор хилла долу зе дуй, и хилла долу зе хилира царна, яъни, حصل بهم ما حصل. Цаьрга кхаьччина дерг дуй уьш, уьш байар, уьш хӀаллакбар, цхьаберш йийсар бар. فقالوا لإشمويل, Ишмавилга элира цара: ابعث لنا, яъни цуьнан къомехь болчу наха аьлла-кх: ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Тхуна паччахь ваийтахь тхуна, оха цунна царна Аллахьан некъахь тӀом бийр болуш. ТӀом бийр болуш. جزم على جواب الأمر. ХӀара نقاتل бохуш дерг дуй, цунна джазм дина, على جواب الأمر, и долу лакхахь долу амар дара, ابعث аьлларг. Тхуна ваийтахь аьлла омар ду-кх цигахь динарг. Цунна джаваб ду хӀара نقاتل аьлла. Цундела цигахь джазм ду бах цунна дина. Сукун тоьхна. فلما قالوا له ذلك, цара цунна и аьллачу хенахь, قال هل عسيتم, аьлла, элира цо. Шу Ӏеса хир-м дац техьа цунна аьлла. استفهام شك. Иза деш долу хаттар ду шеконца, шу цунна Ӏеса хир-м дац техьа аьлла, шеко йолуш. قرأ نافع, ас дешша, عسيتم بكسر السين. عسيتم аьлла дешша НафиӀас. عسيتم, синан касра тухуш, كل القرآن, Къуръан чохь массо а метта عسيتم бохуш долу дош НафиӀас عسيتم аьлла дешша. وقرأ الباقون بالفتح، وهي اللغة الفصيحة بدليل قوله تعالى. Иза, яъни, и фатхьаца дешар, иза اللغة الفصيحة, литературный мотт бу иза, بدليل قوله تعالى, АллахӀан дош шена далил долуш, عسى ربكم аларца, عسى ربكم. إن كنتم бохуш дерг فرض. إن كتب аьлча, إن كتب боху فرض. Шуна тӀедиллича, парз дина шуна и тӀедиллича, عليكم القتال, шуна и тӀом фард бина тӀебиллича, مع ذلك الملك, оцу паччахьца. ألا تقاتلوا, аша цунца тӀом ца барна. Шу Ӏеса хир-м дац техьа шуна и тӀом бар оцу паччахьца тӀедиллича, шу Ӏеса хир долуш бохург ду иза. ألا تفوا بما تقول معه. Аша кхочушдийр доцуша, بما تقول معه, аша аьлла долу и дош дарий иза. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. Цара элира, тӀаккха оха хӀунда ца беш бу АллахӀан некъахьа тӀом? فإن قيل فما وجه دخول أن، فما وجه دخول أن في هذا الموضع؟ Нагахь санна цхьамма хаттахь бу, и أن дуй? أن. قالوا فما لنا ألا نقاتل, أن لا نقاتل бохург ма дуй иза. И أن, и меттахь хӀунда далийна аьлла цхьамма хаттахьа. والعرب لا تقول ما لك أن لا تفعل. Ӏарбоша ала ма ца олу баха. ما لك, хӀун ду хьуна, أن لا تفعل, ахь и ца дан аьлла. И أن царний олуш дац иза Ӏарбойша боху. وإنما يقول ما لك لا تفعل. ХӀун ду хьуна, ахь и хӀума ца деш, олу цара. И أن ца леладо ала гӀерташ бу уьш. قيل, цхьаболчара аьлла, دخول أن وحذفها لغتان صحيحتان. И أن لا алар дуй, лан хьалха أن далдар, иза и أن диллар цига хьадалдар, и дӀадаккхар لغتان. Шиъ лахӀжат ю иза, я шиъ нахьва, Ӏарбо маттахь шина кепара лелош долу, сахьихь долуш долу, хӀоцунах хӀума ду иза. فالإثبات, масала, и أن хьадалдар дуй, и сацадар. كقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара, ما لك ألا تكون مع الساجدين алар санна. ХӀун ду хьуна, хьо и сужуд дечарах хир доцуш. والحذف كقوله تعالى, иштта и أن дӀадаьккхина долу меттиг муха ю? АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятнагахь ма-аллара ду иза, ما لكم لا تؤمنون بالله аларца. وقال الكسائي боху, معناه وما لنا في أن لا نقاتل. ТӀаккха Кисаис иза, цуьнан маьӀна муха ду боху? Цуьнан маьӀна ду, وما لنا, хӀун ду тхуна, في, بمعنى хьалха في далош дуй, في أن لا نقاتل аьлла. فحذف في, тӀаккха хӀокху аятангахь في дӀадаьккхинера боху цо. وقال الفراء боху, أي وما يمنعنا ألا نقاتل في سبيل الله. Фарраъ су боху иза. ХӀун ду тхо юхатухур долуш? وما يمنعنا, хӀун ду тхо юхатухур долуш аьлла маьӀна даьккхина цо. أن لا نقاتل في سبيل الله аьлла. كقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара, ما منعك ألا تسجد аьлча. ХӀун ду хьо юхатоьхнарг ахь сужуд дарх? وقال الأخفش боху, أن бохуш долу и дош, я и хьарф, ها هنا кхузахь زائدة معناه. Цунна иза زائدة, совнах ду иза боху цо. Ай, вай кхул хьалха дуккха ма-дийццара, Къуръан чохь совнах, заида долуш цхьа элп дац, делахь цунна и маьӀнангахь заида ду боху ду-кх иза. معناه, цуьнан маьӀна хир ду, وما لنا لا نقاتل في سبيل الله аьлла. ХӀун ду тхуна, оха АллахӀан некъахь тӀом бийр боцуш аьлла. ХӀунда ца беш бу вай тӀом? وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا، أي أخرج من غلب عليهم من ديارهم. Цераха шена тӀехь толам баьккхинарш барий, церах эшна хилла берш, оцу Бану Исраилах эшна хилла берша, цаьргара латтанаш хьадаьхна, уьш арабаьхйира боху. ظاهر الكلام العموم وباطنه الخصوص. ХӀокху къамелахьа зохиран вай хьакхеташ дерг хӀун ду, тӀехула долу кхетам хӀун бу цуьнан? Ал-Ӏумум, иза массо а цара чулоцуш хилар, ша мел болу Бану Исраил чулоцуш хилар. Ва батинуху ал-хусус, делахьа, цуьнан къелах долуш долу маьӀна и къаьстана цхьаболчарна хилар. لأن الذين قالوا لنبيهم, хӀунда аьлча и шайн пайхамарига аьлларш бара: «ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله», ахь тхуна пайхамар ваийтахь, оха цунна царна Аллахьан некъахь тӀом бийр болуш. كانوا في ديارهم, уьш шайн хӀусамашкахь бара, وأوطانهم, шайн махкашкахь бара уьш. وإنما أخرج من أسر منهم. ТӀаккха цераха йийсар бина хилларш буй, уьш бара арабаьхнарш. Церах йийсар бина хилларша шайн махкашкара арабаьхна хилла. Яъни цхьаберш бисина хилла бохург ду-кх иза цигахь. ومعنى الآية, тӀаккха кху аятан маьӀна хӀун ду? أنهم قالوا مجيبين لنبيهم, цара элира жоп луш шайн пайхамаре: إنما كنا نزهد في الجهاد إذ كنا ممنوعين في بلادنا لا يظهر علينا عدونا. ТӀаккха إنما كنا نزهد في الجهاد إذ كنا ممنوعين في بلادنا لا يظهر علينا عدونا، فأما إذا بلغ ذلك منا فنطيع ربنا في الجهاد. Шаьш дара баха цара: إنما كنا نزهد في الجهاد, джихадаха, тӀаккха юхабовлуш ала мегар ду-кх цунах, джихадаха, и джихад кӀеззиг деш аьлла, зухд дош ду хӀокху деана, зухд маьӀна тӀера. إذ كنا ممنوعين في. نعم، إنما كنا نزهد في الجهاد. Яъни джихад, نزهد في الجهاد боху, тхо джихадах юхакхеташ дара боху ду кхузахь маьӀна. نعم, иштта ду иза. Тхо джихад дарх юхакхеташ дара, я джихад дар дезаш дацара тхо аьлла цара. إذ كنا ممنوعين في بلادنا, тӀаккха тхо хилча, ممنوعين في بلادنا, тхайн махках юхатоьхна, لا يظهر علينا عدونا. ТӀаккха. إنما كنا، мичахь вара со? إنما كنا نزهد في الجهاد إذ كنا ممنوعين في بلادنا لا يظهر علينا عدونا. И бохург ду, тхо дара джихадах юхадетталуш, إذ كنا ممنوعين في بلادنا. Яъни ممنوعين бохуш дерг кхузахь منعة القوة, тхоьгахь чӀогӀа ницкъ болуш. Тхо тхайн махкахь долчу хенахь, тхайгахь чӀогӀа ницкъ а болуш тхо долчу хенахь, тхо джихадах юхадетталуш дара. ممنوعين бохуш дерг хӀокхахь منعة القوة ю. إذ كنا боху, عندما كان عندنا منعة القوة боху санна. Шаьш тхайн махкахь болчарна, لا يظهر علينا عدونا, тхан мостагӀо тхуна тӀехь толам ца боккхура. ТӀаккха, فأما إذا بلغ ذلك منا فنطيع ربنا في الجهاد. ТӀаккха делахь, إذا بلغ ذلك منا, яъни тхуна шена и хьал тхуна тӀедеанчу хенахь боху цо, оцу мостагӀо тхуна тӀехь толам баккхар дуй, и хьал тхуна тӀехӀоьттинчу хенахь, فنطيع ربنا في الجهاد. Тхо муьтӀахь хир ду тхайн Далла في الجهاد, джихад даргахь. ونمنع نساءنا وأولادنا. Оха, тӀаккха тхайн зударий, тхайн доьзал уьш лара а бийр бу. Уьш оцу мостагӀах лара а бийр бу аьлла. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: فلما كتب عليهم القتال تولوا أعرضوا عن الجهاد وضيعوا أمر الله. Царна и джихад тӀедиллинчу хенахь, и тӀом бар царна тӀедиллинчу хенахь парз дина. أعرضوا عن الجهاد, джихадах юхакхийтира уьш, وضيعوا أمر الله, АллахӀан амар эрна дайра цара иза. إلا قليلا منهم, церах цхьа кӀеззиг берш боцучара. الذين عبروا النهر مع طالوت. Уьш муьлш бара? оцу татолах дехьабевлла хилларш, ТӀалут цани. واقتصروا على الغرفة على ما سيأتي إن شاء الله تعالى. واقتصروا على الغرفة боху, гӀурфа иза окху цхьана куьйга кан чу хьаоьцуш долу хи ду-кх и. Оцу цхьана куьйга хьаэцалуш долу хи дуй, оцунца кхачам бира цара. ТӀаккха кхул тӀаьхьа хьадогӀур ду иза, иншааллахӀ, тӀаьхьа догӀуш долу аяташкахь, уьш дехьабовлучу хенахь оцу хи чухула чӀогӀа хьагбелла хилла уьш, делахь царна цхьа кӀеззиг бен шуна хи мала мегаш дац шуна алар бахьана долуш, дукхах болчара и дукха мала мелла хӀаллакьхилла уьш. Амма церах кӀеззиг болчара, и куьйга кан буй цхьа кӀеззиг, цунца и хи мелла кхачам бина цара шайна. على ما سيأتي إن شاء الله تعالى, боху имам аль-БагӀавис, вайна тӀаьхьа хьадогӀур долуш ма-хиллара, والله عليم بالظالمين, АллахӀа хууш ма ву зуламхойшах дерг. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Церан пайхамарса элира: إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Дала шуна тӀаккха ТӀалута паччахь вина ваийтина. Цара элира: иза муха хир ву тхуна паччахь? Тхуна тӀехь паччахь иза муха хуьлу? Тхо тӀех хьакъ ма ду паччахьой хилла. Цул а, ولم يؤت سعة من المال. Цунна дуккха даьхни ма ца делла. Цунна дуккха даьхни ма ца делла баха. ТӀаккха мича варс. نعم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза шуна тӀехь хаьржина. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза Ӏилмангахь, Ӏилма цунна дуккха даларца, цунна иза шолла онда варца, яъни шен дегӀан ондаллигахь, Ӏилмангахьа цунна шорто йина АллахӀа, совваьккхина иза оцу хӀумангахь. والله يؤتي ملكه من يشاء. АллахӀа тӀаккха паччахьалла луш ма ву шен лаьачунна, والله واسع عليم. Баккъал АллахӀа шорто луш ма ву, иштта АллахӀа шадерг хууш ма ву. قال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Имам БагӀавис боху кхузахьа. نعم. АллахӀ шорто ерг, хууш верг ву. Цул тӀаьхьа имам БагӀавис боху: وذلك أن إشمويل سأل الله تعالى أن يبعث لهم ملكا فأتى بعصا وقرن فيه دهن القدس. ТӀаккха иза хӀун дара, хӀокху аятангахь деанарг хӀун ду? Ишмавилса АллахӀе дийхира паччахь ваийта аьлла. Паччахь ваийта аьлла. فأتى بعصا وقرن. Цо Ӏаса еара, иштта цунна карахь моӀ яра, فيه دهن القدس. دهن القدس аьлча, оцу Къудс чуьра хила йиш йолуш ю иза, Къудс чуьра, масалан, я цӀена хила йолу духна ю-кх иза, мохь ю-кх иза, масалан. Мохь я даьтта ду-кх, хьелий даьтта санна иштта. ЦӀена хила долу даьтта долуш чохь, я оцу Къудс чуьра даьтта а долуш оцу маӀа чохь. وقيل, цуьнга элира, له, وقيل, цуьнга элира: إن صاحبكم الذي يكون ملكا طوله طول هذه العصا. ХӀара шун шу паччахь хир волуш волу, хӀара шун ваийтур волуш волу стаг, паччахь хир волуш и шун. Цунна лакхалла طول هذه العصا, хӀара Ӏаса санна лекха хир ву хьуна аьлла. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцунна, Ишмавилана Ӏаса елла, иштта моӀ елла, чохь даьтта долуш. ТӀаккха цо аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла цуьнга: и ша хьуна ваийтур волуш волу паччахьа, ХӀара Ӏаса санна лекха хир ву хьуна иза. Я, масалан, цхьа дечка елахь, Ӏаса елахь, иштта хӀума ю-кх иза. Дечка ю-кх иза еха. وانظر هذا القرن, хьажал хӀокху маӀӀе, الذي فيه الدهن, хӀокху чохь даьтта долуш. فإذا دخل عليك رجل فنش الدهن الذي في القرن فهو ملك بني إسرائيل. Нагахь санна хьан хӀусам чу цхьа стаг вагӀахьа, فنش الدهن, цо и даьтта малахь, оцу маӀа чуьра и даьтта цо малахь. فهو ملك بني إسرائيل, бану Исраилан паччахь ву хьуна иза. فادهن به رأسه وملكه عليهم. Ахьа кху чохь дисина долу даьтта цунна коьртах а хьакхий. وملكه عليهم, царна тӀехь паччахь велахь иза. Яъни бану Исраил тӀехь хьо хӀокхеран паччахь ву хьуна алий, дӀакхайкхаделахь хьуна аьлла. وكان طالوت اسمه بالعبرانية شاول بن قيس. ТӀалута, Ӏибрания маттангахь цуьнан цӀе Шавил ибн Къайс яра, من أولاد بنيامين, Биньямин ибн Якъуби доьзалах хилла волу. ТӀаккха سمي طالوت لطوله, цунах ТӀалут аьлла цӀе тиллинера хьуна иза лекха волу дера. وكان أطول من كل أحد برأسه ومنكبيه. Иза муьлхха а оцун къомехь хилла болчу нахала а муьлххачул а лекха вара иза, برأسه, цхьа корта лекха а, ومنكبيه, иштта белшала а. Муьлхха стаг цунна юххе дӀахӀоттича, шен кортаца, шен белшаца а церал лекха вара иза. وكان رجلا دباغا يعمل الأديم. Иза цӀоканаш юй, оцарна дабагӀа деш, цӀоканаш дубить еш, цӀанъеш, уьш лелош вара иза боху. قاله وهب, Вахб ибн Мунаббихьа дина тафсир ду хӀара. وقال السدي боху: كان رجلا سقاء يسقي على حمار له من النيل. Иза хи кхоьхьуш стаг вара иза боху. Шайн вир тӀехьа Нил чуьра хи кхоьхьура цо. فضل حماره فخرج في طلبه. ТӀаккха цунна и вир яйнера, юха и лохуш аравелира иза. وقيل كان, цхьаболчара аьлла, وقيل كان خربندجا, харабандаж боху, иза вирш юй, уьш хӀоцунаха в аренду луш верг хилла, тахана, масала, машен аренду муха ло, иштта цу хенахьа цуьнан вирш хилла, и вирша нахига цхьана механна цхьана хен луш хилла гу иза. ХӀоцунаха مكاري الحمار боху ду иза. ХӀара Ӏеламчу наха дош дуй, харабандаджа, харабандаджа бохуш дерг. Иза иностранный дош ду боху цара. ГӀо ма ял цигахь. وقال وهب боху: بل ضلت حمر لأبي طالوت. نعم. فأرسله وغلاما له في طلبها. ТӀалути да вуй, цуьнан вирш яйна хилла, тӀаккха цо, فأرسله طالوت, цуьнан царна кхин цхьа кӀант вахийтира уьш лаха. فمر ببيت إشمويل فقال الغلام لطالوت. ТӀаккха оцу Ишмавили хӀусамна юххехула тӀехбовлуш бара уьш. Оцу жима кӀанта элира ТӀалутига: لو دخلنا على هذا النبي فسألناه عن أمر الحمر ليرشدنا ويدعو لنا. Вайшиъ оцу цуьнан хӀусам чу а вахана, пайхамар волчу а вахана, цуьнга хаьттинехь ма дика хир дара-кх. عن أمر الحمر, хӀокху вай вирши балхах уьш мичахь ю, ليرشدنا, цо вайшиъ тӀенисвийр волуш царна уьш мичахь ю, ويدعو لنا, цо иштта вайн доӀа а дийр долуш. فدخلا عليه, уьш а и волчу чу вахара. فبينما هما عنده يذكران له شأن الحمر. ТӀаккха уьш а и волчу чохь волуш, оцу шайн яйна йолу вирш хьокъехь къамел деш болчу хенахьа, إذ نش الدهن الذي في القرن فقال إشمويل: إذ نش الدهن. Хала деза бохуш ву со хӀокхахь. نعم. إذ نش الدهن. Оцу ТӀалуца и даьтта дуй, иза дӀа мел лакха цо, الذي في القرن, оцу маӀа чохь хилла долу. فقام إشمويل عليه السلام، فقاس طالوت. Юха Ишмавил хьалагӀаьттина, цо хӀун дина? ТӀалут вуй, Иза فقاس ТӀалуса вуьстина-кх цо цунна лакхалла, بالعصا, и шега Дала цунна и елла хилла йолу оцу дечигцани, оцу Ӏасанца. فكانت طوله. И дечиг санна, иштта лекха вара иза. فقال لطالوت: قرب رأسك، فقربه فدهنه بدهن القدس. Цо цуьнга элира: «Хьайн корта хьан юххе бала бе суна», аьлла, «тӀехила суна», аьлла. И тӀехилира, тӀаккха цо оцу Къудс чуьра хилла долу и даьтта цуьнан коьрта тӀе хьаькхира. ثم قال له, цул тӀаьхьа цо цуьнга элира: أنت ملك بني إسرائيل, хьо бану Исраилан паччахь ву хьуна. الذي أمرني الله تعالى أن أملكك عليهم. Дала, АллахӀа суна омар дина волу, хьо царна паччахь хӀоттаве аьлла. فقال طالوت, элира: أما علمت أن سبطي أدنى أسباط بني إسرائيل وبيتي أدنى بيوت بني إسرائيل؟ Хьуна ца хаьа, хьуна хаьий, элира цо, أن سبطي, сан тӀаьхье, أدنى أسباط بني إسرائيل, бану Исраилина, тӀаккха уггар гена йолуш йолу тӀаьхье ю иза, тӀаккха сан хӀусам а бану Исраилна уггар а гена йолуш йолу хӀусам ю аьлла. قال بلى, элира цо. قال فبأي آية؟ ТӀаккха муьлхачу, хӀун билгалонца со паччахь хӀоттаво, со паччахь вуй, хӀун билгало хир ю аьлла. قال, цо элира: بآية أنك ترجع وقد وجد أبوك حمره فكان كذلك. Хьан билгало хӀун ю хаьий хьуна, элира цо. Хьо ترجع, хьайнца хьан хӀусаме юхаверзар ву хьо, хьан дена, тӀаккха хьуна, хьан дена цуьнан и яйна йолу вирш карийна гучудер ду хьуна. فكان كذلك, иштта хилира иза. ثم قال لبني إسرائيل, цул тӀаьхьа цо бану Исраилига элира: إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. АллахӀа шуна ТӀалут ваийтина шуна, паччахь вина. قالوا أنى يكون له الملك علينا. Цара элира: тхуна тӀехь паччахь иза муха хир ву аьлла. أي من أين يكون له الملك علينا؟ ونحن أحق، أولى, тхо тӀех хьакъ долуш ма ду, بالملك منه. وإنما قالوا ذلك لأنه كان في بني إسرائيل سبطان. ТӀаккха цара аьллера иза боху. لأنه كان في بني إسرائيل, оцу бану Исраилаш юккъехь вара хьуна, бара хьуна سبطان. Шиъ тӀаьхье яра боху. سبط نبوة, пайхамараллин тӀаьхье, وسبط مملكة, паччахьой буй, مملكة аьлча, паччахьаллин боху ду-кх иза, паччахьаллин тӀаьхье яра. فكان سبط النبوة سبط لاوي بن يعقوب. Лави ибн Якъуб вуй иза, оцу пайхамар, хьажал, فكان سبط النبوة, пайхамараллин тӀаьхьенах йолуш йолу тӀаьхье хӀун яра, سبط لاوي بن يعقوب тӀаьхье яра. ومنه كان موسى, цунах Муса вара хьуна, وهارون, иштта ХӀарун. وسبط المملكة, амма паччахьаллин тӀаьхье, سبط يهوذا ابن يعقوب, ЯхӀуза ибн Якъуб вуй, цуьнан тӀаьхье яра иза. وسبط المملكة سبط يهوذا بن يعقوب. ЯхӀуза ибн Якъуби, цуьнан тӀаьхье яра паччахьаллин тӀаьхье. ومنه كان داود وسليمان, цунах вара хьуна Дауд, Сулайман, ولم يكن طالوت من أحدهما, амма ТӀалут церан шиннах цхьаннех вацара. إنما كان من سبط بنيامين, Биньямин ибн Якъуб вуй, цуьнан тӀаьхьенах вара иза. Биньямин иза Юсуфи уггар жимох хилла волу ваша ву-кх иза. ТӀаккха, وكانوا عملوا ذنبا عظيما. Цара доккха къа латийнера боху, كانوا ينكحون النساء على ظهر الطريق نهارا فغضب الله تعالى عليهم. Мичахь вара со? نعم. وكانوا عملوا ذنبا عظيما, доккха къа латийнера цара боху. Къа латош бара уьш. كانوا ينكحون النساء على ظهر الطريق نهارا. Некъа тӀехь зударшца марзо эцара цара боху ду иза. Денахь. فغضب الله تعالى عليهم, АллахӀ царна оьгӀазвахара, ونزع الملك والنبوة عنهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьргара пайхамаралла а, иштта паччахьалла а дӀаийцира, وكانوا يسمونه سبط الاسم. Цундела церах цӀе йоккхура سبط الاسم аьлла. Къан тӀаьхье олий. فلما قال لهم نبيهم ذلك أنكروا عليه، لأنه لم يكن من سبط المملكة. ТӀаккха فلما قال لهم, хӀара, хӀоцунах юха цул тӀаьхьа церан пайхамаро цаьрга аьллачу хенахь, أنكروا عليه, цара, яъни шун ТӀалута шу паччахь хир ву аьлчахь, цара инкарло йира цунна, لأنه لم يكن من سبط المملكة, оцу паччахьаллин тӀаьхьенах ву иза ца хилла дера. ومع ذلك قالوا هو فقير. Цул совнах цара элира, иштта цунна царна цара элира, иза къе ву иза аьлла. ولم يؤت سعة من المال، قال إن الله اصطفاه، اختاره, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хаьржина иза عليكم وزاده بسطة، فضيلة وسعة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта и сов ваьккхина, цунна комаьршаллица وسعة шорта ваярца цунна. في العلم والجسم, Ӏилмангахь а, дегӀахь а. ذلك أنه كان أعلم بني إسرائيل في وقته. Бану Исраилаха уггар дикох хууш верг вара иза цу заман, шен оцу хенахь, шен хенахь. وقيل, цхьаболчара аьлла: إنه أتاه الوحي حين أوتي الملك. Цунна вахью доьссинера боху, цунна паччахьалла деллачу хенахь. وقال الكلبي боху: وزاده بسطة في العلم аьлча, بالحرب, тӀам тӀехь, тӀом баран Ӏилма дуй, и Ӏилма деллера цунна, وفي الجسم боху, بالطول, лакхал, лекха волуш, лекхий волуш, иштта оцунгахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шорта вайинера цунна. وقيل الجسم بالجمال. وقيل الجسم хила деза ваккха. الجسم بالجمال. Яъни цунна дегӀ делле а. وقيل الجسم في العلم والجسم бохуш дерг дуй? الجسم бохуш дерг, بالجمال, хазалла еллера боху ду цунна баа. وكان طالوت أجمل رجل في بني إسرائيل وأعلمهم. ТӀалута, оцу стегаршах уггар хаза верг вара иза, оцу бану Исраилшах, церах уггар дика хууш верг вара иза. والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. قيل, цхьаболчара аьлла, الواسع ذو السعة, واسع бохург, ذو السعة, шегахь шорто ерг ву иза. وهو الذي يعطي عن غنى, иза ву луш верг عن غنى, шегахь шорто йолуш, масалан, хьал долчо, ша дӀалуш ерг дуккха дӀалуш хилча муха хир дара, оцу кеппара. والعليم العالم، والعليم العالم, Ӏалим бохуш дерг Ӏалим ву иза, хууш верг. وقيل العالم بما كان, и хууш ву, بما كان, дӀадахана дерг, والعليم, иштта тӀех дерг хууш ву, بما يكون, хин дерг. وقالوا له, цара элира цуьнга: فما آية ملكه؟ И паччахь хиларна билгало хӀун ю? فقال لهم نبيهم, тӀаккха цаьрга церан пайхамаро элира: إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت. Иза и паччахь хиларна билгало ю шуна, أن يأتيكم التابوت, шуна тӀорказ дуссар долуш. فذلك قوله تعالى, иза ду хьуна АллахӀан дош, وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت алар. Кху тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.